Tandeko'ẽ porãite, epáyke tetia'épe ha esẽmi emaña mba'éichapa kuarahy mbeguekatu iñapysẽ yvytu piro'y pytu tande aho'y kangymi guyramimi purahéi. Nde apysa tombohory ha yvoty opaichagua tombojegua nde resa arapahúngo iporã. Ndaipóri imbojojaha ha emañávo yvate yvága remomorãvo eme'ẽke aguyje reikove jeýre ko ára. Taneko'ẽ porãite, epáyke tetia'épe ha eñañuã pukavýpe nde rogaygua maymave. Arapahu porãite eguerovy'a opavavéndi nde róga tahenyhẽ kunu'ũ ha mborayhúgui, py'aguapy ha tesãigui. Ekóke py'arorýpe ha akóike emomaitei maymave nde rapichápe anietéke repu'ã tovasy ha kaiguemíre. Umívango naiporãi. Nde rekove ombopohýita, upévareke akói nde rekópe taipoty, puka ha kyre'ỹ, upeichaite rejapórõ ne ánga hesakãvéta, omimbi ha ojajaivéta. Taneko'ẽ porãite, epáyke tetia'épe ha nde rekoha rupi eguatávo ñe'ẽ porã enohẽ ha ne korasõ ruguaitégui ñe'ẽ porã enohẽ ha taneko'ẽ porãite.